Hello guys, so welcome back to my YouTube channel. To nanglitum aphan welcome lo. Pini abangke vlogs kali, pini abangke nanglitum anuttin ta chinipo je Pongtok Creation pu video nanglitum ta anuttin ta langhurpo. So alangli nelitum along nangchetongdunlo pini. So arjupon sina alangphan so, eson sonni alam. Athema nanglitum ta langbomlo, bonsitame real alang kopisi keklem, bonsita alang real an main kopi ma lahai abang nanglitum ta chinine lang mene. Lasi alangliphan pini invite lo lapen nangchetongdunlo, lasi alangliphan arjupon-ik sinang to. So, apu hello yo, Pongtok Creation kaselam lam abang, video kaselam abangke. To neli YouTube channel ahin pen sitame nangliphan welcome lo. Lapen nanglitum, nangliphan nangkarju a-question pini abangke dolo, bonsitame nangli ready lo ma, kachethanji aphan? Neli kaiketa ready lo dei, lasi a-question abangsi jumi hoi ni lo. Girlfriend do ma, ema abang lo kachiplang play anta. To, le pangcheng maphi na, nanglitum kadokave aphan ta labangso channel along welcome lo, lasi pini alangli le jirpo lo, aphrang kong er pen jir, pen jirpo pini mati, lasi bo chini mesa lo, anta alang abang ta YouTube channel do mati dei, lasi pu tokok vangtha, pini asapso interview son en sina, pe hayo, lasi asapso vanglo pu nangjurom rom lo, apa lasi pu non ta pu interview son shoot enpin, ya yo. Nang lasi guys, alang kopipi nangkarju-i, la abang sing kedelo. Lasi pini alang abang, pale pini na. Pini abang chinilo sina, athema anuttin ta langbomlo, Pongtok Creation, Pongtok Creation pu bomlo, anuttin ta langbomlo, bonsitame chini paka kelang mati lasi, anuttin aphan ta arjudet nang laphan angton a-question puja pini girlfriend do we usa arjupon lam nang pini abang. Girlfriend ave ho, kecheng pensi avelo, avelo, girlfriend avelo. Okay. Te start nang ma? To, to, to. To nangli first question abangke lapu helo je nang komantu pen sitame la YouTube channel abang ka-start ponlo? Ne la YouTube channel kangpu abang hedi, la pining 2021 he. La May chiklo si kangpu. Sita a-video ka-upload abang mate sapso der chet mino, anta la exact date abang chinidetlo he, chinidetlo he. Sita ne la pining si kangpu la, May chiklo si kangpu, labangso channel abang hedi. Okay. Tamena la 2021 lang puja lo. 21 lang. Mane ban belang yo. Non akimi tet lang, tamena ban belang. Amin ta angklung lang. Lapen ke nangphan second question abang lapu helo je, lapen ke nang la pilo pu, la Pongtok Creation pu a-channel hedi. Tamena konat pensi amen kelonglo je nang konat, koson kamatha pensi la Pongtok Creation pu amen kebilong poplo? Labangke anar sticker kali ho amen kelong hedi. Ne hem abangke nang ta chinilo mari ko. La, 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 la. Ne hem ke Lambiparai, anpar ke pu Inglong akung, pada tok hoi mati dei. La, la, la. Anpar ne abang mathalet, ama kosonsi pu channel abang amen kebi chalai tai tai pen anpar ke abang bi bepin lang amen son kelong ma labangsi ne matha he. Pari ne abang choma thadamlo, ne hem abang ta Lambiparai. Anke long pu hala Inglong ta akung, anke atok hoi mati dei. La, la. Ama anpar ke pu room arlo pu tilong lama lo puson pu Pongtok tu mati la nunjok chi pu abang he. So thelonglo ama, oh, cholo la tamilo pu Pongtok Creation pu tamilo ama Pongtok Creation si bikok. Acha, tamena matha la bebe long si matha lo idea abang ju filo, idea abang long filo bo. Matha ta matha phru mat abang ju mat arjumi tu sen ya lo ya. Okay, okay, okay. So nanglitum ta chinilo kosonsi amen la Pongtok Creation pu amen kebilong pop ma pu ke nanglitum ta chinilo. Lapen next question abangke nang la YouTube channel start et aphi pen pusitame a-views ta ho koson lo mesen sen ma ke abang? Kechengsi ako ke neli detlo anuttin atum ta sita he. Non nang channel sitame kechengcheng ako ke subscribers ta avepo, views ta meme sanlo. Pu sita neli abang hala keklem abang hedi, Karbi Anglong ke hala pu amethang aning kere pen ka-create laso a-cartoon channel abang avedet lang mati dei. La, la, la. Ama selamlo, ama pu kecheng ko pen ta pini 200, 300 son views ke vangbom ti ya he. Son pen long ke pu chethang ponbom, subscribers ta ongponbomlo, views ta ongponbom pen non an abang la anang le dok lo. La, la, la. Okay, then lapen ke number 3, lapen number 4 lo. Number 4 a-question nang la kopilo pu non la YouTube akimi atum hedi, non new generation pu ta pu mela je latum kakhuliji, jongsi ka-start-ji pulote YouTube channel ka-start-ji pulote kopi nanghin pen kopisi advice kepiji lo latum aphan? Nehin pen advice pulote la non YouTuber akimi. Latum aphan abang he, neta akimi akimi lang he. La, la, la. Seta to neli abang eson asapso pu subscribers an abang achichon abang dodunlo. Bela he yo. Seta la non akimi tet tet atum aphan abang ne pudam abang la pelo, son he. La content mane la non son video he kebanai hedi. Unique hoi ning, prek chet he la. Non son pu vlogs pu ta vlogs channel ke dopik mati. Dopik. Seta asapso laso a-video along abang hedi pu prek chet ason abang kabonai pon thek nang. La, asapso difference, la unique. Non ne ason le bang hajar cartoon video bonai ne mati dei. Pai ne bang bonai dun free lo, amat asapso bang bai lang bang dokok. Lalo, lalo, viral ta hoi di tilo ason bang asapso unique mane pulo prek chet lo pute asapso pini dun chet pu yo. Anpen ke next question abang lapu helo je laso a video he kaselam mati. Tamane mainly le, amo abang ke dhorok nangli amen abang si longlo mati, kosonsi selam nangji ma pusitame konat pensi amen abang Pongtok Creation pu amen konat pensi kelong ma pu abang chinilo he. Pusitame laso video je cartoon a video si selam nangji pu tamane laso idea abang konat pensi kelonglo. Labang ke pudam ede choro rita jokje la. Ne friend hedi. Inut do amen ta gupel he. Alang abang si pu. La kechengko ke hedi neta aphrang mena YouTube channel do. Seta hedi halaso dak abang ne pu koson koson pupo. Music kebonai asonsi charli li. Lasonsi kelang kelang he. Lason lo apar hala ne friend abang ke. Anpar hala abang nangpulo. Lason kelang abang amiti asap so unique chet ding pi he. Anpar ne abang mathalo kopi keklem si mepo mante pu je he. Ako alang abang nangputhu. Cartoon channel ke avepin nang, cartoon channel bonai noi pu je he. Cartoon channel bonai noi pulo anpar ne abang ta mathalo, oh, mesen ni labang ke. Cartoon channel le Karbi Anglong ke avepin nang. Do pu seta abang a video pensi pu dubbing kori dundun je he. Son pinang mati. Ani kiri bene kabonai, kali det mati. Kali, kali. La mathalo anpar pu YouTube along pu search ta bo ya ta lo ma idea abang detlo mane kosonsi la methang aning kiri pen la cartoon channel kabonai ma, cartoon videos kabonai ma hedi. So abang ning abang det ma, labang pu bonai longpop lo, selam semar longpop lo. Labang ke hala nejirpo lo ma, nejirpi lo ma, la ne friend he. La aphan choro rita nilo labang ke. Oh, alangli pensi idea kelong lo. Idea kelong lo. Non anta nangrap dunbom mati he, la non son videos bonai bom pu stories ta hui hedi. Anta bom mati. Okay. Non presently ne abang ke chinilo he, je kopisi nangklem bom pusitame hedi. Bonsitame lapu friends atum aphan ne chini nangkokji mati je kopisi klem bom ma lasi. Next question abang lalo, je non nang presently kopisi klem bom lo. Non presently klem bom pulote hem ekdom he, hem si kapa-BA, kapa-MA lok lo. Ekdom kacharlidun abang ke pu junior engineering an abang ke charlidun lang lang he jo. Okay. Seta non abang ke hem si koi krai lo. Okay, to presently non abang seta me study bom lang mati di. Kali ba. Pori ke study, bom lang. Study ta study pon bom lo, bonsitame YouTube along ta sab support chipi pon bom lo. Oh, so system lo mati. Pocket money. Pocket money la he. Okay. Lapen next question abang ke dhorok, son dodo mati di, anuttin le YouTube channel start pusitame di, asapso pusitame haters dodo mati. Lasi lasonthot nangli, nang dame, nang face lo ma pu jalo la haters atum aphan. Neli along abang ke haters abang mate kome komo he. Athema la Karbi atum angbong pen ke la cartoon channel abang ke avepin lang mati di. Amat anuttin atum ta aning kehang si ke-ong. Mane klem pon thu bom moi anso si akimi padonang pu je he. Son atum si ke-ong. Seta dhok atum abang pu hala Karbi achoi piri le pa-i noi hala cartoon atum aphan lahei he. Lahei alam abang do seta laso apps abang ke neli hala cartoon kebonai ya apps he. Hala abang ke ne methang le kebonai ke den mati. Lalo, lalo. Seta la dress ahi abang larno dak lo. Lasi pu dress ahi abang ke pu kaya ateng si binang kok la Karbi dress pa-i kangtung ke dolo he neta. Bonsitame un-edet. Seta thekthedetlo, mane, lalo, a apps ke bang a apps pinak mati. Lalo, lalo. Neli ke pu ke use dun chot mati. Customer ke bang pinak, lasi hala abang la thekthedetlo. Seta la ilitum Karbi arat mane di. Pachonghong ding pusita mane ajak keding oilo he. Neli la emethang Karbi a-dress mate Karbi apindeng sumpot kapa-i hala cartoon atum aphan he. Kapaiji laso aphan masi non abang pu bor-i bomlo. Lapen long ajak dak prang ko he, asapso chonghong panchi ning ding chonghong abang pu ning ding abang dunam ko he. Lapu mesen le nang pulote ning ding ke dunam ko mati. Lasi asapso abang hala ba apor nangchelang seta bor-i ke bor-i pon bomlo, lasi nanglitum ta chonghong ik ding oi. La cartoon ta pu non son 2D son abang ili dei, 3D cartoon. Labang anta pini ekdom pu ili Karbi a-dress mate Karbi apindeng sumpot chilep chilep si ne nangtum aphan nangkevanpiji aphan pu bor-i bomlo. Lasi nangtum ta support dun ik bomlo. Lapen support dun bomlo lapen nanglitum ta asapso chonghong pachini ding chan he, long dak prang ko labang ke. Long dak prang ko. Oh, asapso chonghong chan nangkokpo. Lapen next question abang ke nang laso YouTube a-channel abang ka-start ta mane nang nuvet lo ma mate pine group ason do ma? Labang ke pamo ne kepudam ason hala idea abang ke hala ne friend si nangpidun pinak lo mati di. La, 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 la. Ne friend lo anpar la story sahi abang ta mane ne le matha, a-story matha pusita anpar che share po lason me ma heno ma, anpar ason hedi. Anke alang le a-story matha pusita me pu che share po mane kosonlo lason selam di me ma heno ma lason he. Seta hala a-video mate hala alam arjan kaselam vek abang ke neli novet, lapen ke hala ase ahui abang ta hedi. Neli methang malom pare la dialogue abang ahut pen ahut pu che discuss po he banghini angbong he. La, la, la. Discuss po seta kaningje vek abang neli methang malo. Anpar ke hala ase abang pachelarvoi, hala cartoon tin masi ase ke pachelarvoi mati ta character tin si he. Hala abang ke la non son mobile along do mati la page character pu pu he. Ai men si ase pachelarlo. Okay. Means, To non next question abang dam phinang, next question along dam pipo, lapen next question abang lapu lo je non idea abang hapu pen ta longbomlo, nangtum che-share bomlo, la chokji ma chokche ma pu che-share bomlo mati nangjirpi pen pusitame hedi. Bonsitame laso a-cartoon a-video along ne ta langpon bomlo, support dun bomlo. So laso a-cartoon along theklong-o je character kaprek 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 pusitame character do-o mati. Bonsitame la character tin along sitame voice abangke nangvetlo ma, voice abangke? Ne novetlo la abangke. Anu kaprek ya avelo, ne methang longlo. Okay, lapen next question along dam phinang. Late anvet si, tamane nangvet si laso a-cartoon along abang nangvetlo bo voice abangke. Anu kaprek novetlo la abang. Ta avelo ke di. Oh, story abang si mane pe pangrum pangrum. So, pangrum ta anu kaprek pen pangrum re he. La banghini, la ne friend hala, ne friend hala, main idea nai bidun dun abang he. Lapen si pu pini titilo. So next question abangke anuttin lahai choklaplo, bonsitame mainly netum important abangke YouTube along si netum isi video upload ji pulote mainly important ke netum editing helo, kalang di. Kalang. Laso editing abang tamane nang kopi a-app pen abang si ka-edit lo la video abang? La abangke neli ka-edit abang edi isi mane hini he. Hini a-apps do, hala InShot pu do, InShot pu app he, nangtum theklongpo, hala InShot along abang neli pu, hala a-clip sahi abang pu thanpo, pare pu join po lahei titilo he. Anparke ladak pen than pen join etlo pote ladak pen export po, anparke hala background music do do mati. Hala background music pipi abang hala neli KineMaster along si ponthupo, hala KineMaster along si la pini a-volume the-ong pote pabi chet. Kali pakte bi-ong pote pathe chet. Chet. Anparke la background hala pini son hala chalai ha, chalai tai nangnak lo a-dialogue lo pote hala tiu pu do do mati. Laso a-music son nangpidun bom titi lason lo. Funny music pu me la he, funny music lahai abang KineMaster si titi to. La hini basically si use bom two, titi lo. Two lo he, duita lo bo a-app use abangke. Lapen ke non an pusitame amen nang real men abang chethan dek non. Kopi ma nang real amen? Neli men abang yang chinipo hala neli vlogs lapen neli videos langbom pulote. Neli men abangke Juna Sing Rongphar lapen neli hem abangke Longre Rongphar arong Mothalangso. Oh. Yo. To, anuttin ta choro parlo non lapu-an avelo, bisi pading-o nanglo. Kali ma. Dingbom lo ya video la dingbompo, lasi pini a-question. Ghonta isi bang le rok mante. Lasi pini a-question na guys, lapu-an avelo, lapu-an along si ingtonkokpo, nanglitum ko-an ma information if tame neli ahin pen ta nangpi aphan bor-ilo. Lapen lapu Pongtok Creation pen pusitame ba neli jirpo lo Juna Sing Rongphar, amen vek abangke, to neli amen vek abang si enpo, lapu Juna Sing aphan pusitame choro parlo je kehang pen pini nelitum along chetongdunlo, lapen nanglitum aphan pini angton a-details pen pusitame angton kali pusitame asapso ko-an ma un neli ahin pen ke arjuponlo, lapen nanglitum aphan nangthanponlo, lasi nanglitum ta chinilo, lapen ke la-an chalo, ko-an ma un nanglitum ahin pen support bomoi, jat bomoi. Lapen ke lapu Luhit Phangcho, neli jirpo lo de, subscribe vek tu, ekdom video ta ke share si ding lam tu, ne first interview lam tu lang. Lasi ekdom share noi, subscribe noi, lapen yang pai jirpo jirpi atum pen ekdom pu che-share noi he, like noi. Lapen ke la Pongtok Creation pen Pongtok Vlog ma mai ka-subscribe mai tini vek si tini rino. Tini rino la abangke. Anuttin ta damlo la neli along ko-an ma pusitame subscriber do-an pusitame ba ne la ne family atum an pen pusitame la Pongtok Creation aphan ta support dunnoi. Athema Karbi Anglong pen ke la ta first lo, non mai cartoon keselam abangke. Kali ma, nangsi first lo. Ahok lo, mane ne helo first lo. Mane ne pen aphrang na do ke to he, sita hala abangke. Non son abang foreigner atum sita la bang atum a-video endunpo. Anke hala alangtum kaningje vek alam abangke thanpetpo, alang pu Karbi pensi kaningje. Kaningje son abang. Apai la non son pudam Karbi pen lapu methang ning kiri pen kapunai a-cartoon pulote, chupindak ason pi mandel he. La, la. Sita ne helo. Ne lapu helo, first pensi pangcheng ponlo. Lasi ko-an ma neli ahin pen family do-an pusitame support dunnoi, a-channel a-link lahai abangke neli description along pipo, nanglitum langdamnoi, support noi, lapen subscribe noi, share nangnoi, jirpi jirpo pusitame lahai atum aphan share ponnoi, lapen comment pinoi. Ko-an ma un, athema support noi, la-an cholo. Lapen alang ta nangthanbomlo, study bom pusitame konatsi study ma pu chethan, study konatsi chethan hai, konatsi study bom ma. Di kacharli bom lake rong sirkep, rong sirkep mate la Nagaon pu hedi. Hadaksi charli bom. Sita non abangke, hapu hadak abang jutkok lama hedi. Non abangke hem si dobom, dak hem pensi yang pa non matha thulang kopisi keklem thu nangji ma hedi. Next step labang e pu parents atum pen mate la hem asor atum pen chingvai nanglang. Lasi non abang chonghong dinglo yo. Han jason, jasemet abang hadak abang result longle lang. Longle lang. Lasi chonghong dinglo. Okay, to nelitum ahin pen pusitame porhe bom pu mate di, lasi neli pu family ahin pen pusitame nangphan all the best lo je. Choro pan paro. Ako. La-an pen te athak ako arlu ponbom nangpo. Tongkam itu te karbu lo. Tongkam itu lo. Nangphan all the best lo. Lapen ke guys, single lang aja than lo mati di. Masih comment, comment, comment. Ke try teman josi mane like do pulote. Longle bo, langno le. Try me de. Langno le, longle. Try ingtung pulote, try bom me, single lang pen than lo mati di nanglitum ha. Te pini video abang ke la-an ingtonkok nangpo. To lapu le pu neli jirpo lo lake di. Ano kaprek kalilo ha netum hala bihek homoi he. Langkoti ayar atak. Chethan homoi lo la. Lengta homoi pen jura. Lasi channel abang support dun noi. Lapen hala video abang like noi, share noi. Ansi cherapdun noi, kanghon pidun noi. Neli pen ke la-an avelo, lasi kardom lo, lapen choro parlo alangli neliphan pu. Nanglitum aphan mane pu, nanglitum pen nangpachini long, lahai jo. Lalo. Lasi alangliphan choro lo, pen neli ahin pen ke la-an avelo, la-an avelo. Kaningjeji alam abang ke di. Lapen akaprek ningje nanglang pulote, akaprek thekthelo. La, neli channel hala, Pongtok Creation and Pongtok Vlogs abang. Channel lo hini subscribe nang mo, la chok lo. Subscribe mo, share noi, lapen neli channel abang ta tenire noi, subscribe mo, lapen nangli jirpi jirpo pusitame share ponbom mo, athema vlogs abang ke daily longledet tahai, athema ne abang ke lason daily vlogs pusitame la hem lahai along kedo abang ke paklang pon-o-e, athap so kehelo kehelo lason type si paklang pon hoi. Lasi nangtum aphan ko-an ma un pusitame video nangvanpi ponpo, lapen ke lapu lason interview abang ke pini neli first time lo. Lasi pini kechok kedo chet pulote nanglitum nangchinghon pen nangdiya pon-ik danot. Lapen pini a video abang lapu-an alongsi ending po. Lapen lapu Pongtok Creation mate neli jirpo Jonas Inglong aphan ta choro parlo. Je neli kehang pen ladak kevang. Lapen pini interview aphan a time nangchipidunlo. Lasi, okay, pini lapu-an avelo pini a video abang ke. So, thank you. And lastly, Pongtok Creation along a vlogs lapen a video along tenire noi, subscribe dam aphan description along link longpo. Lapen neli channel aphan ta subscribe mo. So, thank you. Bye bye. Bon, beta sir.